Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen neli Bikram Teron, pen neli along cameraman nangcherapdun Samson Sing Ingti. Non nelitum kedo abang ke dak Nilip constituency, jasemet Koilamati havar si dolo. Oh, Chokihola havar si do-iklo, diya-ik tha. Chokihola havar pulote dak arong amen kosonne? Lindok Rongpi. Oh, dak Lindok Rongpi arong di, dak Lindok Rongpi arong pulote dak Nilip havar pen ke BDO kemancheng mate alangli ke assistant BDO kemancheng abangphu lo. Lapen Nilip havar pen ke lapuson avepin lang, tame alangli lugu charli ahin. Ya, ha ke bihek pen kabor-ipon ajoine si pini Nilip constituency along ke alangli ke assistant BDO kemancheng abangphu lo. Lapen ke isi interesting alam abang ke alangli aserjang asopi sitame dak Nilip pen ke Bachelor of Ophthalmology pu ta pulo, Optometry pu di, labang ke amek anatthu kelang doctor alangli kemanchenglo ladak pen ke. Lapen ilitum Karbi Anglong Live pen sitame akhiru pi pajirlo, alangliphan lamthe isi pini labangso ajai mek along alangli apor nangchipidun thek apot. Tangte sir, nangli journey aphuthak le sabo chingki chethan nang, nangli sarbura amen, nangli sarpi amen, lapen nangtum korte bang ko-an, pen nanglitum arong binong enal. Pini Karbi Anglong Live pen kevang akorte atum, media akorte atum aphrangsi neli kardom pilo. Lasi nanglitum kevang apot ba karju pen apot neli rong ba neli kecharli kedo kethak adim nanglitum aphan chethan apot neli mahang kethek sitame Chokihola Lindok Rongpi arong si neli mahang theklo. Neli po amen Letkhoi Rongpi, neli pe amen Let Kaban Ingtipi. Lapen nelitum korte banghini non mat dolang, neli akleng lo, neli pen akebi ke Chandra Rongpi. La nelitum korte banghini lo. Oh. Ante sir, nangli journey kosonsi lo kecharli konat pensi start lo, pen matric, college konat si nangli charli? Neli lo kecharli abang ke aphrangsi aningkan abang ke chetingne det tahai, sitame neli LP school kecharli cheng ke Joringleng LP School pusi neli lo charlidunlo, primary ke, lapen aphi thu abang ke ME High School abang ke Chokihola Higher Secondary alongsi neli charlilo. Dak charlidet pen aphi neli 1989 aningkan neli Diphu Government College alongsi neli charli. Sitame aso neli po neli pei kavedet pen ajok neli kecharli anatthu second year abang chepa-un thekthedetlo. Sitame aphi vangthusi neli dak Golaghat si neli Open University alongsi neli charlidunsi second year angdeng abang ke neli Golaghat DR College along ketok dam ahutsi neli chepa-un unlo. Lapen neli government anat sakori kechohangdun, lake neli 1994 aningkan si neli appointment longlo, neli kejoin ke July achiklo 1994 aningkan si neli chongdat akam abang ke chepalongdunlo. Nanglitum jongsi 1989 si Diphu Govt College charli pulote nangli ke la 86 movement ahut ta penang an phudunpo bon? Neli ahok tema chethan dak si apot, neli 1986 pen 2000 an ke neli laso movement alongsi neli kam cherapdun. Oh, te nangtum ke highway kebon, la Karbi Anglong kebon along nangtum ta penang an chepadun. Ka mane Kaziranga mate Bagori along sitame nelitum National Highway kebon akam klemdamlo. Lapen aphi thu la Garampani ke Botahini sitame nelitum laso akangkir along nelitum cherapdunlo. Pini reng ta solo ma police? Neli reng keso lapu ke kali, sitame halaso ahut neli Bagori kebondun ahut ke nelitum dak Chokihola pensi kedam, nelitum bang throksi nat pen hadak arat atum do, sitame halaso kebon ahut abang ke nelitum angthin kethe pu kechepaklang amat tovar beng beng amat Kohora Chariali along nangnepcheklo nelitum banghini aphan. Nangnepcheklo. Sitame nelitum halaso ahut pen nelitum chepajoklo, neli pen bang rara Hundor Terang pu do. So si chepajoklo sir? Laso ahut abang ke nelitum ta isi kepachorai ason lo, athe nelitum Karbi Anglong amonit kali pusi kechethan police along. Thekthu. Mane nelitum Karbi Anglong amonit lo, boyfriend ta Karbi lo, seta nelitum Golaghat border kedo atum, Golaghat district border kedo atum pusi nelitum chethan amatsi nelitum ke Karbi Anglong kebon pu alam abang chinine pusi pachorai detlo he. Amatsi nelitum hadak Kohora. Oh, Bokakhat thana along pen ma nanglut thuplot. Ma nelitum chevang joilo. Te hem kangsamlo pu sir? Mo pute hem kangsampo. Lapen neli laso moment kedo sitame neli chiklo ejon an bake Diphu hem kangsam dodun nanglo. Hem kangsam dodun nang ma? Dodun nanglo. Kosonlo sir, jail experience ke? Jail experience abang ke thang ave, sitame ahut pen ke hem nangkachingtung abang ke do. So abang ke mane neli hem kelang abang ave mati. Netum korte banghini anat pen neli chor do laso ke. Anve lang oso la non arloso oso abang ta mane mok chukak chit pu anve lang. Bihek lang so si neli hem kangsam dolo chiklo ejon an. Sitame party moment. Kosonlo sir, hala adap papang thangthang ajo ke mekjang. Chitim. Chitim pini do sitame la kebi adim ke lason bosta kangari pak nangpiji. Lapen la kasu nangpiji. Harlung isi nangpiji. Lason pen si apor pidam-iklo he. Kedo kethak ma pen kecho abang ke adap jorpan him nangpiji lapen anerlo an piji. Laso an nangpi ahut abang ke methang chidunpo, line pati dun nangpo, chodengdun nangpo. Lapen hadak jail kedo-un ahut sitame neliphan nangkangjinso atum do. Mane kachechini atum he. Acha. Aphrang la ex UPDS la ke-ap tiso pu atum hai. Lahai atum ta neliphan ako pen ta nangchini. Alanglitum hadak jail arlo alangli ta do. Seta alanglitum neliphan nangjinsopo. Kecho kejun ason kadokave ta alanglitum neliphan nangpi. Lapen Gandhiram Timung pu ta do kadi. Do, do. Gandhiram Timung atum an seta netum dorapetlo aso. Atum ke belek a-case, netum abang movement a-case he. Seta chadak chinghon vivi Karbi atum. Neli kedodun ahut abang ke. Mate. Kosonlo nangli la Gandhiram Timung pen? Mane la Gandhiram Timung aphan abang ke hadak jail arlo si kechetong. Kosonlo alangli chingki chethan ke? Chingki chethan abang ke lapu hela Karbi Anglong movement alam pini alam nangthan he. Kaprek kaprek abang ke la-an nini he. Seta chorapet, dorapet, hadak jail arlo si alanglitum aphan abang ke, bang kethe keding atum vangpo, kechotun ahan an haso chotun along. Haladak. Arlo he. Arlo. So chotun along pini ok hantun sitame netum aphan nangpi. Lapu. Latum abang chotun along he? Chotun along. Latum chotun along. Kechotun abang ke. Kosonlo sir, penap kejokpo pu pen kosonlo nanglining? Jokpo pu pen ke ining karong abang ke prekdaklo. Mane hem chelepo pu abang ke. Mane chiklo ejon anlo pu neli chuta ding ham anlo hem nangle ahut ke. Sitame aphi hem nangchele thu la. Kosonlo sir, non la Hemprek la nangtum la-an kechesong di, avi aphik di, non chesong bomlo sitame laso Autonomous State Demand Committee a-movement abang ke non abang ke bobdetlo he, party ta avedetlo. Sitame non CM ta penang an lam keningjeje di, mane Autonomous Council 244 article aputhak sitame kaprek kaprek EM atum ta ningje. Ta dak Bokajan LA lo Doctor Momin ke laso alam ningjeje. Nangli ahin pen pilo puji? Ningjeje mate ahut pen ke kaningje pini along ini arjudun longpri ke dodo he. Doctor Momin sitame khei aphan alam pini pu abang ke. Ningjeje pin pu abang ke pudamno bon. Ne the theni ke karjudun long do. Kaningje dak. So Hemprek apharman si kadokave avi aphik lo ke penang an klem hele asong ta senglo di. Non ke tikukdet asonsi nangmanlo. Anke Kancha Jikom atum ta Hemprek apharman penang an chesonglo, alanglitum aphan ta churu le. Tangte nangli kecharli ahin ke kosonlo, te nangliphan tangka maha kadokave malo nangliphan nang-support? Tangka maha pu abang ke neli ke halaso ahut chethan therak relo, avepin pensi kedunlo. Mane neli lo charlibom matric kepass aningkan neli pothilotlo. Amatsi anke nangripi abang udetlo. Neli methang si lapu jirpi jirpo atum along kedo kethak pensi neli charlidunbom. Te nangli la Diphu Govt College ke hostel tong do ma ma? Lason pune private he, lason room bhara si join. Phangcho hem po, laso phangcho hem along si room join la. Non sang han ke kadokave ke? Sang han ta lapulo, la nelitum Rongpi hijan dei, Rongpi hijan mane ke ha neli korte lo. La Dhoniram Rongpi, Bapuram Rongpi, non la Dentaghat along non principal klembom he, Doctor Bibison Rongpi he. Laso ik atum pen netum ke hem isi asonsi chekamdet. Alanglitum pensi dorapet chorapet. Alanglitum akan. Alanglitum aphan ke churu. Done, churu re ta donelo. Te la nangli government job abang ke koson lo, joike pen nong kelong ma, mane nang kechesong nang mate son? Kali, neli ke government a-service kelong abang ke neli joike pensi kelong. Oh. Ante Chandrakant. OPM, oh, acha. Chandrakant EM ahutsi neli labangso government a-service kelongdunlo. Pima alangli akanghon pen ajok. Pima neli laso interview kipiji ahut sitame neli bang ave. Sitame Chandrakant Terang sir, EM, alangli kedo-an neliphan nangri nangri pen khobor nangpisi neli puthot arni si damsi interview, Bharat Kumar Timung si neliphan interview ta nangke. Wah. Alang lapulo. Amatsi aphi appointment abang ke alanglitum akangjinso pensi longlo lapen appointment letter anta neli halaso che-en nangne. Appointment letter ta neli Diphu kejui dam amat hedi. Oh. Council along non klembom, non bang piar pune Khoya Sing Hanse pa he, Dokmoka he. La Khoya Sing Hanse si appointment letter ta neliphan nangvansi neliphan nangpilo. Ana kejoi. Ana kejoi. Lapen choro re do ne la Diphu ex MLA lo Hemsing Tisso, alangli halaso ahut MLA man me ko alangli KSA secretary. Oh. Alangli secretary keklembom un ahut neliphan nangchinghonpi Hemsing Tisso. Oh. Lapu. Chokihola vangnon, ba Nilip le vangnon, neliphan kaita khobor do. Lahelo, lahelo emena mesen lote, nahok ta mesenpo sar lamthe do. Lasi alangli ta ariso lo charli ahut sitame alangli jirpo jirpi donra pangri pangdon mesen ajoine si alangli nahok le dam ta kengkam chejor ta alangliphan akerap longlo lasi. Alangli non pini sakori sitame Nilip along ke alangli ke assistant BDO, BDO journey abang sapon chethan un tha koson. Na, assistant BDO kepalongji aphan abang ke neli idea ta ave. Sitame neliphan ladak hedi, neli block along BDO ma'am atum neliphan inghonpi. Oh. Aphrang Tokbipi, Satya Prabha Tokbipi pusitame, alangli neliphan nangchinghonpi. Lasi alangli kedo-an ahut sitame kam chepaduk pu neliphan ekta isi asarbiat nangpi do. Lapen ako non aphi Julie Terangpi. La non kedobom, present kedobom Julie Terangpi, alangli sitame neliphan thik son thakthak kam chepaduk asarbiat alangli ta neliphan nangpi. Oh. Lapen ajok amatsi neli ACR pini sitame nelitum a-staff along nangkacherapdun do Rohes Killing, Bosing Ingti, lapen la BDO ma'am. Alanglitum si pi, lahai nangthikpilo, nang assistant BDO klemji te klemnon. Alanglitum pen ajoksi neli file chemove damlo. File move damlo, kemove dam ateng pen haladak nangcherapdun thu atum ako la ta do thulang. Neli joike pen. Labangso assistant BDO kelong ta. Pima neli haladak file palerok pen neli council chemove lo sitame sab inut banghini officer angbong he der pachat pachat dolo he. Sitame neliphan nangkejordun ke lahelo, Doctor Mongve Rongpi, alangli pen nelitum kechinghonvi. Korte asonsi chekam. Oh. Alangli pensi labangso assistant BDO akam ta alanglisi EM kadokave ta alanglisi keklem dam. Lapen CEM sir, choro re do ne, ilitum a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan akero pipik nangji. Pima alangli kedam chingkhanre apor ahut neli methang chedunde, neli korte, Thomson Rongpi, KSA a-president metheng tom he. La Thomson Rong, neli munglo lake neli punu asopo lo. Oh. Alangli dam amat, CEM ta oto nang-ik pulote. Oh, sohi, bo, loge loge signature nangpidundet. Lasi CEM sir ta la-an a, ya, CEM mane neliphan nangkerap apot alangliphan ta choropik nangji. Kosonlo sir, nangli hem asor atum kadokave la nangli assistant BDO mandetlo pu pen ke? Oh, assistant BDO mandetlo pu hem asor asap aning karong dolo he, osomar atum aning karong ke bang dolo. Lapulo lasi la nelitum local MAC sitame alang penang an ke advice nangpidundun he. Alangli ta nangcherapdunde pu pu ne. Alangli sitame isi hini nangcherapdun do. Nangli ke, nanglitum la, nangli keklem a-block ke penang an cover di area? Ke Upper Deopani. Lapen ihi pu, Duarbagori, Arlong Chuhu an. Oh. Ladak an ke pen ihi Borpung, Tarapung. An ke Nilip Development Block angkang keparlo lo. Lasi labangso block along ke, mane VDC longthom do. Duarbagori VDC pulo ekta ke, ekta ke Deopani VDC pulo, ekta ke dak Nilip VDC pulo, tinta VDC do. Bang akhei ta do-o ma dak seta? Dak neli block along, department along abangke bang akhei ke non amat ke inut ne banghini ne anvet dak ke. Anke Karbi angse. Karbi side. Karbi side. Kosonlo sir, klemdun mesen ma? Keklem kedam abangke lapu helo, neliphan ta non kedobom a-BDO ma'am abang neli ok meme. Apotsi neliphan abangke la meeting sitting nangtoipo, kam jam kadokave sitame alangli nangpingkhat apotsi ateng neli klempidunlo. Lapen alangli nangchinghonpik, rore done pima alangli neli akeso ke-un-e pen ta neliphan nangpejok-o. Pini problem koson problem nangli chi-face? Keso ma. Oh. Keso abangke neli lapu helo, penang ajak dinglo. Nerve ma? Nerve problem neli Guwahati ta chelang damlo, pini chiklo jon dokai an chelang damlo. Sitame kekom dam, asap sap nangkomlo, sitame neli keng abang me-o-edet. Therapy pini klem nangver? Klemlo. Oh. Thik son thak si la keso ta chojun achiklo along ta neli diabetes akeso ta do. Oh. Pen prekjam prekjam keso ta do, so ta neli penang keso hopta isi hini an bak dolo. Sir, ante ilitum esopi alam ta chethan nangkokpo, athema dak Nilip pen ke Karbipi angbong ke alangli si laso Bachelor of Pimeng Optometry. Optometry di, laso along kelongdun chenglo. Laso journey aphuthak esopi alam ta sabo. Athema council along ta alangli inutvet bon. Inutvet. Halaso. Do kedo. Oh. Oh. Halaso ke la inutvet ma ke join? Laso apor ahut abangke alang inutvetlo. Aphrang do he alangtum Golaghat charli, no, Jorhat. Laso Arogili College along charli rapet Karbi bangkethom do. Karbipi bangkethom. Bangkethom angbong ke halatum abang aphrang longlo. Sitame neli sopi kelong dam ahut abangke inutvetlo. Sir, laso department aphuthak, laso kecharli aphuthak kopilo kecharli nangji laso aphuthak sabo? Kecharli nangji ke lahelo, neli ta an a-oso aphan arjuje si labangso kecharli nangji ke science mane kechengsi labangso line palong unji pulote science percentage abang mesen nangji. First division ne pupe ta second division ne nangji. Seta neli sopi abangke dak Golaghat Reliance College pensi mane first division chepalong nangji, mane la Jorhat labangso college admission longlo. Dak longdet pen alang ningkan phli an chepadunlo. Sitame kedo kethak pen ne abang ahut dak asap katora do he, dak athe bang ajagat pen apotsi seta oso abang chepaningding nangsi. Mane kejoin un kecheng pen la ningkan phli seta isi nat ta alang ke-un unde pu ave. Oh. Mane chepa-un un thorlo, back subject pen ne pu avelo. Oh. Thik son thakthak si pini exam ekta dolang ho, latum kecharli nang la optometry kecharli labangso kecharli ta labangso so mesen men ji pa-un okor ophthalmology chot kalilo. Ekta survey dolang, labangso survey men abang neli sopi alongsi do, neli ta cholang. Pilo ke mane jasemet kelang nangji lake amek ahin no? Bisi koi ke neli sopi kelang nangji ke lahelo. Kelang nangji ke son phli pho an do. Mane isi ke first ke mane amek lang nangpo, amek langpo, pen contact lens. Lapen pipi ne do, oh, neli kecharli dun la-an abang cho-arjuje. Te non amat ke alangli appointment konatlo ne? Non ma appointment ke Boithalangso PHC along. Si anang si non choklem bom ningkan isi parchot nangvelang ho. Oh. Si labangso service kepalong ta joike pen. Nangcherapdun ke lahelo, labangso sopi aphan nangcherapdun ta lahelo, ro nangji, nelitum akorte lo, dak town committee chairman Vinson Ronghang, lapen dothulang Papurai pu, Selina ne do Papurai. Alanglitum banghini aphan neli chingki. Alangli ke town committee chairman pulo ta? Ala Vinson Ronghang abangke town committee chairman. Oh, acha, acha. Alangli pen nelitum chimi-o. Hem isi ason. Apotsi alangliphan than cheklo, alangli si Papu pen chingkilo. Hala Papu ta nangcherapdun nangkok athe ke lahelo. Neli riso akai un ahut alanglitum Bihari pen Okhomia aso kechelang selet do. Laso kechelang selet ahut angjir atum aphan Okhomia atum mane latum nangdodun dak chukela along edon ve. Laso Assamese akhei atum alanglitum aphan kepisung kebor-i do. Amatsi laso kebor-i ahut neli si kepatu pidun angjirmar atum aphan. Oh. Angjirmar atum aphan neli si ajo van-et si dak neli hem bikoklo, ansi puthot alangtum aphan pikat. Laso akangjinso amatsi alang Non joike pen la sakori kehang ma neli sopi aphan service kehang ke alanglitum pen ma neli joike. Dak anam sanam thangta pinangne lasi ilitum akorte EM lo, Surjo Rongphar EM, alangliphan ta nelitum chorore dun-e lapen ilitum non kecharibom council CEM Doctor Tuliram Ronghang. Alanglitum pen ajok, mane nelitum thang pipe pin pensi kelong. Joike pensi nelitum la neli sopi ta sakori kelong. Te nangli sopo? Neli sopo abang ke lahelo. Kecharli abang kecheng ke dak Assumption English School pensi nelo lapen aphi college mane higher secondary ke Diphu Singkiri. Singkiri Higher Secondary pensi alangli science second year nangchepa-unsi non Guwahati CEC pu laso college alongsi non admission dun. Alang charli ke BSW pu a-course si non charlidun aphansi chesik. Laso osomar ke nelitum ke arnam nangkepi la osomar banghini na. Lasi ilitum penang an alam chethanlo alangli a-journey aputhak dei lapen pini alangli pen chingki chethan long apot nelitum sami ning arong lo athema Nilip constituency pen ke alangli helo assistant BDO kemandun cheng lapen alangli asopi he ta lo. Lasi ilitum Karbi Anglong Live pen sami nangliphan nanglitum Rongpi hem hemtun ansose phumen phulok pachethe pading lonang, ansose klem me dam me sar tangte ilitum nangli jasemet pini ningje thuilang ma? Kaningje dam ingke avelo. Neli non ke la-an avelo. Lasi nanglitum kevang apot chorupiklo. Thik son thakthak si neli sopi sitame la non association along registration along amen dodunlo. Lapen labangso a-logo longlote puthot nanglitum aphan a-oso sitame nanglitum aphan chehangji alam do, Karbi Anglong angdengpi aphan pachethangji aphan alang kamatha do. Lasi laso apor te puthot nanglitum aphan neli nanghang thu-ikpo lapen nangli bangso oso pen nangliphan nangtum aphan nanghangsi media mate Karbi Anglong arat aphan pachethang-ik longpo. Lahelo. Parlo alangli sopi amen koson ma? Miss Kalpana Rongpipi. Oh, Kalpana Rongpipi, doctor lo alangli sitame, alangli labangso full fledged jongsi manlo pulote ansose dei ilitum akhei aphan, society aphan isi mesen angthek ilitum chetheklongpo lasi alangliphan sitame nelitum arnam ahirjume pajirdunlo. Lapen nangli pen sitame chingki chethan apor nangchipidun thek apor nangliphan akiru pi pajirsi labangso ajai mek tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan kardom chepik nang. Kardom.